Студиябызға келебеткән иртәнге кунагыбыз менән таныштырга ашыгабыз. Республикабызда Ырыуҙар ҡоро проекты дауам итә. 21 августта Ҡатай ырыу йыйыны планлаштырылған. Был иртәне беҙҙең менән Ҡатай ырыу йыйыны ойоштороу комитеты ағзаһы Илдар Тәлғәт улы Шарипов ҡаршы ала. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Шулай Ҡатай ырыуы республикабыҙҙың ҡайһы тарафтарында көн итә, әйдәгеҙ әңгәмәне ошонан башлайыҡ. Ҡатайҙар, һаумыһығыҙ. Тағы ла берҙе, Ҡатайҙар, улар бүгенге көндә Белорет районында инде 44 ауыл тирәһе йәшәйҙәр инде. Унан Балаҡатай районында 30-дан ашу ауыл. Унан Ҡыйғы районында, Баҡалы районында һәм Архангель районында һәм шулай уҡ Башҡортостандың Межгорье ҡалаһында Ҡатайҙар йәшәй күпләп. Һәм шулай уҡ сит өлкәләрҙә ингәндә инде Һарытау, Силәбе, Ырымбур өлкәләрендә лә Ҡатай ауылдары бар, унда ла Ҡатайҙар йәшәйҙәр инде, осрайҙар. Булай ныҡ ҡына таралғандар. Таралғандар, Шундай ҙур һәм билдәле ырыуҙарҙың береһе бит инде Ҡатайҙар. Әйҙәгеҙ әле әҙерәк ошо ырыуҙың үҙенсәлеге тураһында ла һөйләшәйек. Бына ошо ырыуға ғына хас ниндәйҙер ғөрөф-ғәҙәттәр бармы, йолалар? Үҙенсәлеге иң беренсе һөйләшеүенән килә инде, сөнки унда һәр ваҡыт әйтеләр бит инде. Ҡатай тураһында һүҙсеҡҡә анта-мынта йөрөһәм-тә, тараҡ балта билемтә тигән һүҙ башлана бит инде. Ысынлап та уларҙың һөйләше, Ҡатайҙарҙың тамаҡ төбөнән һөйләшәләр. Һәм һөйләш үҙенсәлектәре лә бар инде шундай. Һәм ҡайбер әйберҙәрҙе лә был әҙәби телгә дә булған һүҙҙәр менән түгел, үҙҙәренсә һүҙҙәр менән әйтәләр инде. Һәм ғөрөф-ғәҙәттәргә килгәндә инде, күберәк урман, тау тирәһендә йәшәгәс, унда күберәк ҡортсолоҡ, малсылыҡ менән шөғөлләнгәндәр, һунарсылыҡ менән шөғөлләнгәндәр һәм игенде күп сәсмәгәндәр, шул яланда йәшәгән Ҡатайҙар ғына сәскәндәр инде. Һәм бигерәк тә мына биҙәүестәр, үҙенсәлекле ҡатын-ҡыҙҙарҙың биҙәүестәре матур эшләнгән инде, шул көмөштән, мәрйендән һәм төрлө гәүһәрҙәрҙән эшләнгәндәр бит инде. Алыш-биреш унда ла үҫешкән булған ул осорҙа. Һәм шулай да бигерәк бына атҡа ҡарата булған, сөнки ат улар һәр ваҡыт юлдашы булған Ҡатайҙарҙың. Һәм шуға ла инде мына беҙ үҙебеҙҙең йыйында инде анда беҙҙең Ауҙарыш тигән сара бар инде. Унда йәш егеттәр шул атта көрәшәләр, ат өҫтөндә. Һәм мына шуға ла шул алырға тырыштыҡ. Һәм шулай да эйәрләр, өпсөндәр төрлөсә матурлап биҙәп эшләнгән булған. Һәм көнкүреш әйберҙәр ябай булған, ләкин шул бик уңайлы булған. Мына шундайыраҡ инде үҙенсәлектәре бар беҙҙең Ҡатайҙарҙың инде. Шулай Ҡатайҙан, Ҡатай ырыуынан сыҡҡан билдәле шәхестәрҙе лә телгә алып үтәйек. Кемдәр улар? Беҙҙән иң Арыҫлан Мөбәрәков, беҙҙең СССР-ның халыҡ артисы, шулай уҡ СССР-ның халыҡ артисы Заһир Исмәғилов, тағы ла Рафаил Байдәүләтов беҙҙең хакимиәт етәкләне, һәм артабан Рамил Ғайзуллин, һәм тағы ла бик күптәр инде уларҙа. Ғали Хамзин, йырсы, ул Ҡоҙғон Әхмәрҙән бит инде, Ҡоҙғон Ҡатайы. Шундай шәхестәр бар инде, сағыу шундай шәхестәр. Бөгөнгө көндә Ҡатай ырыу вәкилдәре берҙәме, саралар ойоштороп торамы? Нисек әйтте? Мына ошо сара беҙҙең ысынлап та ваҡыт үткән һайын берләштерә башланы. Ысынлап та ошо сараны ойошторғанда ла ошо ырыуға баҫым яһап, Ҡатайҙарға баҫым яһап эшләгәс, һәм ысынлап та бик ҡыҙыҡлы хәлдәр була башланы. Бәйләнештәр, яңы бәйләнештәр барлыҡҡа килә башланы. Ысынлап та был бик һәйбәт инде. Һәм йәштәр ҙә тартыла башланылар үҙҙәренең тамырҙарын өйрәнеүгә, ғөрөф-ғәҙәттәрен өйрәнеүгә шул тартыла башланылар. 21 августта Белорет районы Сәрмән ауылында Ҡатай йыйыныуҙа, уның үҙенсәлектәренә ентекеләберәк туҡталайыҡ. Нисәгәрәк үтәсәк ул? Беҙҙең башлана сәғәт 12-лә. Унда конкурста беҙҙең шул Ҡатай һылыуы менән, Ҡатай һылыуы күптән бара бит инде беҙҙең теге соцселтәрҙә, һәм ул ҡыҙҙар әҙерләнәләр инде. Улар һуңынан
Шул Катай көрәше буласак, мына әле әйтеп үткән аударыш, шуна ук таш Катай батыры, монда таш күтәре буенча гына тоталар инде ил егетләр. Унан тыш Катай бикә, яшь Катай конкурслары үтәсәк, һәм бик күп номинациялар тапшырыласак, бүләктәр, һәйбәт бүләктәр буласак, һәм монда шул ыру эшендә яки бу туган якка нык күп эшләгән кешеләрне дә билдәләп үтәбез ел һаен, булда бик һәйбәт инде. Һәм шулай ук билдәле, танылган йырчылар киләләр, уларның концертлары була, менә шундай саралар үтәсәк инде. Кыскаһы, хөрмәтле дуслар, әгәр дә һез Катай, олмаһа Катай ырыуы вәкилләре менән кызыксынагыз икән, уларның алып барган эшләренә бик ылыгып карагыз икән, 21 августта Белорет районының Сәрмән авылына рәхим итегез. Зур итеп рәхмәт килгәнегезгә, шундай Катайлар турында тулырак мәгълүмат иткергәнегезгә. Катайларга бездән күп сәлам. Сараларыгыз матур үтүен теләбез. Студиябызда кунакта Катай ырыуы йыйынын оештыру комитеты әгъзаһы Илдар Шәрипов булды. Уңышлы көн һеҙгә. Рәхмәт.